Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel ko, jan lupo bantu pengobatan alternatif cucu singo barantai. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Utang awak sabagai hamba Allah bausaho. Sasaan. Sasaan. Taruih. Barasian ku. Buka. Tarik. Tarik, tarik ku. Tarik taruih. Pengobatan alternatif cucu singo barantai. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaan dikabuakan samo yang satu. Utang awak sabagai hamba Allah bausaho. Maaf, Kak, ah, baliak-baliak.